Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Aˍmoˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ 11 maˬ, Aˍmoˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 11. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ tuˬ awˬ yanˇ neˇ la chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ shiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ taˍ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taꞈ iˉ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, tawˇ maˇ yaw gaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, jaˆ nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, tawˇ yaw tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, beuꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ tawˇ maˇ yaw yaw-e te leh, teꞈ chiˉ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ maˇ kaˇ kaˇ-e te leh, taꞈ iˉ chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ puiˉ ve awˬ lawn, g'aw k'ai taˍ ve Aˍmoˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Taꞈ iˉ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ meuꞈ ve kaˆ, meuꞈ ceh kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Caˇ tuˬ meuꞈ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma meuꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ ve awˬ yanˇ maw chaweh gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Eˇliˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve pa taw, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ. Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ htaꞈ ceh G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve chi aˬ htoꞈ ma te ve le. Vaꞈ guˬ te ve laˇ. Ngaˬ hui hkawˇ maˇ na laˇ-oˬ ve laˇ k'oˆ ve chi na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ piˇ-e te taˍ ve aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ tcuh ve hk'e le, Noˉaꞈ htawˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te leh, to nuˇ to shaˆ awˬ paˍ awˬ ma awˬ ceh leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw keu leh, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ awˬ hkuiˉ ma shehˆ g'aˇ hk'a peu-eˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw lo loꞈ-e-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi haw loꞈ k'oˍ yehˬ miˉ htaꞈ dawˆ hoˆ piˇ sheˍ leh, tawˇ maˇ yaw piˇ-oˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ paw leh 40 nyi 40 haˉ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve yoˬ. Lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ poˆ tawˆ la ve pa taw, mvuhˇ naw ma lo kaꞈ iˉ kaˆ yaꞈ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Eˇliˇ hehˉ liˇ, Eˇliˇ ehˉ liˇ, Ehˉliˇ hoˍ liˇ kuˬ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ zuhˆ-e shaˆ-e te ve, mvuhˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e kaꞈ hk'aw hk'oˆ lo iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ leh, suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ-e kaꞈ suhˆ cehˬ hk'oˆ iˉ kaˆ htoꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ teˇ nyi nyiˇ nyi maˇ heˆ, awˬ yanˇ 150 nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ ve yoˬ. 40 nyi 40 haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 150 nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, taꞈ iˉ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ na maˇ shiˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve jehˇ leh 150 nyi iˉ kaˆ teuˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ fiˍ ce ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 40 nyi hk'e yawˇ hui k'awꞈ law ve yoˬ. 40 nyi law peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ pui k'aꞈ teˇ hkeh htaꞈ hpehˇ pui piˇ-a ve chi, k'awꞈ puˬ k'awꞈ la ve, jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi k'awꞈ law ve, aˉ pui k'aꞈ teˇ hkeh k'awꞈ hpehˇ pui piˇ-a ve, suhˆ hpaꞈ teˇ maˬ htawˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi k'awꞈ law leh aˉ pui k'aˍ hpehˇ peu piˇ-a ve chi maˇ k'awꞈ la law. Oˇ, teˇ pawˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ goˇ peuˬ ve heˆ. Jehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw aˉ pui k'aˍ chi maˇ k'awꞈ la law tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ te piˇ le. Haw loꞈ k'oˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ leh Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve chi awˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hpoˇ la maˇ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ paw k'awꞈ keuˆ la leh, to nuˇ to shaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ htaꞈ maˇ te luˬ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi maw maw, haw loꞈ k'oˍ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve Noˉaꞈ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ sheˍ ve ceh ceh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo maˇ tawˆ-e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ laˇ htaˇ hehꞈ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo tawˆ-e ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ ve ceh ceh, teˇ chiˉ maˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ hk'a gaˬ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo law nyi puiˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ leh tawˇ maˇ yaw laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui aꞈ maˇ nyi laˇ-o ve, maˇ ga laˇ-o ve maˇ heˆ le. Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ ve k'oˆ ve chi, miˬguiˬ chi ve goˇ lehˬ maˇ hpehꞈ sheˍ, miˬguiˬ chi ve awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ve pa taw, Noˉaꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˍdenˍ hkuˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ leh Aˍdanˍ htaꞈ chehˇ tcuh ve hk'e le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ leh tawˆ la tcuh ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve pa taw, tawˇ maˇ yaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ la sheˍ k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ haˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw law tuˬ loˍ ve awˬ lawn, awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 21 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ laˬ leh ca k'oˆ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh kuˬ toˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ tawˇ maˇ yaw hk'awꞈ piˇ, teꞈ chiˉ maˇ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha te piˇ-a leh k'ai tcuh, yaˇ miˇ ma chi na bawˬ jaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ-e ve hk'e le ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yaˇ miˇ ma chi ha ga piˇ-a leh k'ai tcuh loˬ, teˇ hkui teˇ hkui shoˍ shaꞈ la ve na bawˬ jaˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ. K'awꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ve, caˇ tuˬ awˬ hpuiˇ haꞈ caˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o, tawˇ maˇ yaw laˇ ve awˬ hk'oˆ, hk'aˬ ma lawˬ hkawˉ kaꞈ maˇ te laˇ ve awˬ hk'oˆ, k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve teˇ hkawˇ k'o, nyi ma naˬ jaˇ lawˬ lawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve, hpuiˇ tehꞈ shawˍ laˇ ve, yaˇ caˇ tuˬ ve awˬ hpuiˇ haꞈ caˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hpuiˇ hpehꞈ ve awˬ awˬ bon maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ chi nyi ma maˇ luˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yoˬ Jawˇmawˇ-oˬ, hpuiˇ k'oˆ ve chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ shehˆ laˇ k'o, g'awˆ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, oˇ nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve yaˇ miˇ na-e la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ-a leh, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yeˇ maˇ taˍ piˇ, tawˇ maˇ yaw piˇ. Chi ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ chi aˬ htoꞈ ma te ve le, tawˇ yaw piˇ cawˇ ve k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ te piˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, haˆ te piˇ-a leh k'ai peu k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ gu na-e laˇ leh nyi ma maˇ luˬ. Maˇ g'a kaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ ve htaꞈ pa taw, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ chi kaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve na-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ bon lawˬ leh, G'uiˬsha maˇ yaw hk'awꞈ laˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha maˇ yaw hk'awꞈ laˇ ceh ceh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'aw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka nehˉ 1 leh 6 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo chehˇ ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Yeˍsuˆ, Laˍzaˍruˆ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ chi awˬ Yeˍsuˆ haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw htaꞈ hpehˇ peu leh ca k'oˆ piˇ tcuh ve, Nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ suh laˇ yoˬ, haˉ laꞈ k'oˆ ve. Maˇ k'ai, naˬ jaˇ suh la yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'ai, Yeˍsuˆ chi a yeˇ maˇ taˍ piˇ. Nyiˇ nyi hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ taˉ sheˍ. Nyiˇ nyi hk'e chehˇ taˉ sheˍ htaˇ hk'e, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ zuhꞈ meuˇ k'a taˍ ve htaꞈ ca nawˬ tu piˇ-a k'oˆ leh Yeˍsuˆ taˆ-e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Laˍzaˍruˆ suh-oˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ liˇ k'o, Laˍzaˍruˆ zuhꞈ meuˇ k'a ve ceh dawˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na Maˍhtaˆ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Laˍzaˍruˆ suh-oˬ, Maˍhtaˆ k'oˆ piˇ ve, Aˉ nyi suh nyi gaˬ shehˍ laꞈ nawˬ laˬ ve hk'e k'o ngaˬ nyi paˍ maˇ suh k'oˆ ve, maˇ heˆ nawˬ yonˍ ve teˇ te G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'oˆ ve hkeuꞈ Laˍzaˍruˆ geh k'ai k'oˆ ve, Taˇ k'ai loˬ, tuˍ hpfuh hk'aw tuˬ-a ve awˇ nyi gaˬ-oˬ ve pa taw kuiˇ nuˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'oˆ ve hkeuꞈ k'oˆ ve, tuˍ hpfuh g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ haˉ pui hoˆ-a ve hpfuhˇ baˬ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍzaˍruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ chi tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ suh taˍ ve chaw, kuiˇ nuˬ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve law. Aˉ nyi suhˆ nyi htaꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ maˇ laˬ ve le. Aˉ nyi suhˆ nyi htaꞈ ma pa taw ca lawˬ hkawˇ htaˇ taꞈ iˉ chehˇ-a laˇ ve le, maˇ ga laˇ ve le, maˇ nyi laˇ ve le. Maˇ nyi laˇ ve maˇ heˆ, maˇ ga laˇ ve maˇ heˆ, Laˍzaˍruˆ suh ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ-a ve, suh-a ve kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi hk'e taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ tuˬ g'aꞈ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law nyi tuˬ g'aꞈ, G'uiˬsha te ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ law nyi tuˬ loˍ ve law tehꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ taˍ leh teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ hui yonˍ ve cawˬ piˇ le, ka tiꞈ yeˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ paw sha ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ paˍ caˍ ma hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai ve, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ taˍ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh k'ai ve, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ-a ve yawˇ ve awˬ to kaꞈ teˇ to te leh shaˉ chu tawˆ leh suh la paˇ neˇ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkui-a leh suh-e loˬ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ laˬ leh yawˇ geh naꞈ uˉ te leh tawˇ yaw ve kaꞈ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ tiˉ taˍ ve, nawˬ yaꞈ ve pa taw hpehꞈ ve tiˉ k'oˆ laˇ htaˇ ngaˬ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ, ngaˬ chaw yaˇ kaꞈ maˇ te yaꞈ tiˉ Yawˇbaˆ k'oˆ chehˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh a, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, Yawˇbaˆ yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, Yawˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon chi ve htaꞈ maˇ g'a shiˍ htaˇ, Yawˇbaˆ tuꞈ hkanˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ hkui loꞈ chehˇ a nyi. Ceˇ paˍ caˍ ma shonˇ k'ai ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve peu-eˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ to g'aꞈ k'awꞈ naˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ nyi sha ve, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-e ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ laˬ k'o kaꞈ, venˇbaˆ teˇ k'awꞈ taˍ laˇ ve g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ shonˇ k'ai ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a naˬ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ laˇ ve pa taw lonely, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Yawˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, G'uiˬsha lehˬ tawˇ maˇ yaw laˇ leh taꞈ iˉ chehˇ ve htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Aˍmoˍ liꞈ ka naˇ ve 8 ka neˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ ka lonˉ gaˬ la piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ shiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'o, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma tawˇ maˇ yaw le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ a laˇ ve law. G'uiˬsha vaꞈ guˬ te ve maˇ heˆ. Taꞈ iˉ chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'a teˇ hk'aˇ hk'aˇ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te kuiˬ lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a k'awꞈ te-oˬ ve kaꞈ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ ve maˇ heˆ law. Yawˇ ve chaw awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ te-a leh k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ. Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw-oˬ, awˬ yanˇ awˬ ha hk'awꞈ hk'e G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'awꞈ paw la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw maˍ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ hk'aˇ gu chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ tawˇ maˇ yaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve chaw, nyi ma yeˬ ve chaw, yonˍ yeˬ ve chaw, ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ a sho-eˬ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ hk'e le maˇ te laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha taꞈ iˉ maˇ chehˇ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'awˆ, Liꞈ hpu htaꞈ na, Liꞈ hpu hkawˇ na, Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le, teˇ shiˉ le le, teˇ yanˇ le le, bon maˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve awˬ co-e maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le biˇ la tcuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve G'uiˬsha maˇ yaw hk'awꞈ laˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ leh G'uiˬsha maˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve le k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ mawˇ chaweh chiˇ baˬ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Mawˇ mawˇ chiˇ baˬ laˇ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ yaw hkawˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ tawˇ maˇ yaw leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'a haꞈ g'a g'awˇ ve yoˬ. G'a dawˇ teuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ leh teˇ nyi le G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te hpehꞈ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ ve chaw hk'e le ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ, tuˉ li paˍ li, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le k'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh vuiˇ kuiˬ lo kanˉ g'a te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ e chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh g'a jehˇ chehˇ ve, htawˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shiˍ ve puiˉ ve chaw geh g'a cuˇ leh g'a gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, haˆ haˆ chehˇ sha la tuˬ, na-e la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ na-e la leh maˇ tuˬ gaˬ maˇ k'ai gaˬ awˬ lo ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ gu taˍ ve htaꞈ dawˇ law leh, chi miˬguiˬ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ baˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ na ve gawˬ ve chaw, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a po a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ cawˬ po hk'a gaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ hk'a te leh yehˬ k'a htaꞈ hk'a leh uˉ peunˍ g'a ve awˬ hk'aw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˍ ve maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e yaˇ duˬ hu ve htaꞈ pa taw, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la leh, laˬ tuˬ ve teˇ ca naꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ k'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ca ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bvuhꞈ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh caˇ leh nyi hk'aˇ suh ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve yaꞈ, yawˇ hui ve co ha maˇ g'a shoˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ, ngaˬ hui ve bon maˍ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu leh G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ ve ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui hk'oˆ piˇ sheˍ chehˇ. Piˇ chehˇ chehˇ ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ veuꞈ tuˬ htawˇ teˇ nyi pawˆ teˇ nyi piˇ laˇ. G'uiˬsha Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ miˬ lehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ, a peu-eˬ nawˬ nawˬ ve tiˉ yoˬ ve tiˉ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ piˇ laˇ ve bon chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw hpaw chiˇ mvuh chehˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon htaꞈ hk'a peu-eˬ laˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ. Yawˇ piˇ ve bon maˇ jaˇ. Piˇ ve yawˇ bon maˇ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ veuꞈ tuˬ htawˇ teˇ nyi pawˆ teˇ nyi piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ miˬ lehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ, a peu-eˬ nawˬ nawˬ ve tiˉ yoˬ ve tiˉ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ piˇ laˇ ve bon chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi leh awˬ nyi daꞈ yoˬ. Shiˍ hoꞈ hk'a yaˇ uiˍ jaˇ suhˉ jaˇ leh bon chiˇ mvuh chiˇ mvuh chehˇ. Bon chiˇ mvuh chehˇ yawˇ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ veuꞈ tuˬ htawˇ teˇ nyi pawˆ teˇ nyi piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ,